لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك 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 إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني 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 كنت من الظالمين على من شيخنا ونوبه حبيب عثمان بن عبد الله بن يحيى الصالح وإلى حضرة النبي الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadil amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain ila yaumil amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allah ta'ala bihi wa bi'ulumihi fid darin amin summa qala. Di antara lagi sifat kesempurnaan Tuhan kita Allah Subhanahu wa ta'ala, yaitu Allah bersifat dengan mutakallimun, artinya yang berkata-kata. Sudah kita ketahui bahwa Allah berkata-kata kadang memakai huruf, kadang memakai suara. Jadi nang bahuruf basuara itu kita. Karena apabila Tuhan bahuruf basuara berarti sama lawan kita. Bilanya sama berarti Tuhan itu kada hebat. Bilanya sama Tuhan itu kada harat. Nah sama itu. Nah. Jadi bilanya sama berarti kada hebat kada harat ngarannya. Mustahil. Maka mustahil yang kelu kada diterima akal, kada masuk akal kalau Tuhan itu bisu. Karena bisu sifat kekurangan. Sifat kekurangan itu kada lawan Tuhan. Nangaran Tuhan itu sarabanya sempurna, sarabanya hebat. Kada ada kelemahan, kada ada kekurangan. Nah, dalil akalnya bahwa Allah bersifat kalam itu berkumpulnya kita di dalam majelis ini. Karena kita berkumpul nang sama ini adalah suruhan sidin. Kalau sidin menyuruh berarti sidin itu berkata-kata, mustahil bisu. Kita sembahyang suruhan sidin. Kita puasa suruhan sidin. Kita berzakat harta atau fitrah suruhan sidin. Alhamdulillah Tuhan Alhamdulillah Tuhan kada melakukan diri kita kepada maksiat, alhamdulillah. Karena itu larangan sidin. Jadi pasti melarang dan menyuruh dan melarang itu adalah berkata-kata. Bilanya menyuruh berarti berkata-kata, bilanya melarang berarti berkata-kata. Mustahil bisu. Nah, jadi jelas saja sudah, ya lah.
jelas. Dan alam semesta ini semua dipandiri Tuhan. Itu. Ada dengan lisanul halnya, ada dengan maqal. Arti maqal itu nang dalam Qur'annya, ya kan? Karena kalamullah itu terbagi dua, ada kalam lafzi, ada kalam maknawi. Kalam lafzi yaitu nang bebuku, yaitu Quran, ada kitabnya. Kalam maknawi sesuatu nang maksud daripada Quran tersebut, dan kalamullah nang lain daripada Al-Quran. Ya kah? Nang di luar Al-Quran, nang dibukuakan cuma Al-Quran. Artinya Allah itu terus menerus berkata-kata. Jadi Allah itu terus menerus berkata-kata, kada pernah berdiam. Karena diam itu sifat makhluk. Berdiam, tadiam itu sifat makhluk. Jadi mun Tuhan tadiam berarti sama lon makhluk, mustahil. Jadi Allah itu berkata-kata terus menerus. Makanya para aulia, mereka itu di dalam batin mereka mendapatkan ilham dari Allah, baik itu perintah ataupun larangan, yang bisa juga dinamakan isyarat. Yang bisa juga dinamakan isyarat ilham di hati mereka, atau disebut dengan khatar rabbani, lintasan hati, geretek hati dari Allah. Seperti yang dikemukakan seorang wali, kada khilaf ngaran sidin Sayyiduna Abdullah bin Sahal At-Tustari. Sidin mengatakan bahwasanya hari-hari Tuhan bepender di hati. Maksudnya hari-hari Tuhan itu bepandir. Hari-hari Tuhan mengatakan kepada hambanya, khususnya kepada kita manusia. Saban hari, sebagaimana ujar sidin, ma min yaumin illa wal jalilu yunadi. Setiap hari Allah Subhanahu wa taala bernama Al-Jalil senantiasa bahasa kita tuh memanggil-manggil kepada kita, berkata-kata kepada kita saban hari. Nah, jadi sidin ini tadi karena memiliki radar yang kuat lalu menerima. Ada kita, ada juga cuma terdinding, lalu kada mampu ini tadi, ya kah? Karena ini tadi terdinding, lalu kada menangkapnya, kada connect, hati kita ini kada connect. Ada sidin itu connect terus karena pakai WiFi kah? WiFi ya kalau. Nah, itu jadi kuat tuh, tangkapan sinyalnya tuh kuat benar. Itu kuat. Ada kita nih suak sudah, nang jadi suak hibak sudahnya lawan dunia. Lalu ampun orang kosong, jadi menerima terus. Cuacanya bagus, udaranya bagus, lalu tangkapannya ya nang model nang ujar kita semalam ya Allah. Kenapa TV itu gambar porno terus ya Allah, aneh ya usah kalinya sempak taka antena nyandak ba kami badadas timba ya, soalnya sangkut di antena bibay sempak badai bina gambar. Sungai Kalayan halus, kada kawai kapal na penang dang sanak kuitan toh marina. Kapal marina kada kawa masuk ke dalam Kalayan karena dangkal surut lawan halus. Lapangan terbang kada kawa melandas pesawat tadi karena masih lemahnya.
Nah jadi inilah batin kita ini kadang masih belum mampu menerima kotor robbani tadi kadang-kadangnya. Karena kotornya, karena beceknya, karena kadepnya, karena macam-macam. Padahal karena kotor robbani itu terus menerusnya. Seperti yang dialami seorang wali tadi, Sayyiduna Sahal At-Tustari, Abdullah bin Sahal At-Tustari yang kedua. Jadi jasidin saban harinya Allah Ta'ala tuh berpender memanggil-manggil kepada kita. Di antaranya Yabna Adam, wahai anak manusia, wahai Bani Adam, ma ansabtani, apabila jua ikam tu sadar, apabila ikam tu insaf, adkuruka wa tansani, aku mengatakan terus lawan ikam. Aku mengatakan terus lawan ikam, ini ujar Allah nih. Nah, jadi untungnya nang sidin ini tadi radarnya kuat, lalu kawa membuka siaran sehingga nang lain kawa melihat tayangan tadi. Paham? Karena ampun sidin ini bersih. Ya kayak ibarat TV itu, TV bersih lalu rame yang menonton ya lah. Ada nang lain bersamut macam-macam suaranya ya kah bagus, gambarnya bersamut ya kah gambar apa suaranya kadada, gambarnya bagus, macam-macam bermasalah terus. Ada sini tidak ada masalah. Jadi sini ini kawa menayangkan, mengesahkan kepada kita beradaannya. Asalnya kita kada tahu. Karena sini tadi modal nang luar biasa, hati bersih sehingga mampu menerima kotor robbani tadi, sehingga beliau mengisahkan kepada kita alhamdulillah. Nah, jadi kita kada tahu dihabar ya kalau ya kita jakat tidak kita kada tahu dihabar. Mengsamin ya kan kita sudah tahu aja habarnya bosnya sama laman lagi bertarawih ya Allah. Nah, jangannya kada tahu dihabar hadang ya Allah. Kurang sudah tuntukan bertarawih. Seorang nah itu. Jadi yang pertama al-kuruka, ujar Allah Ta'ala memandiri hati kita. Wahai Bani Adam, aku mengatakan Rasulullah nikam watansani, tapi sayang ikam kada mengatakan lawan aku. Mudahan Allah mengampuni kita. Nah, ini nang ujar Allah nih. Hati ikam bergeretek hendak ini terus aku. Itu bukti Allah mengatakan terus lawan kita. Allah kaganangan terus lawan kita. Apa aja geretek ke hati kita hendak ini hendak ini ya Tuhan. Ya Allah. Mulai rumah hendak ke sini hendak sembahyang serabanya dihakuni Tuhan. Aku mengatakan terus lawan ikam, tapi sayang ikam kada mengatakan aku. Jadi di dalam Allah menulusakan kita, sayang waktu Tuhan menulusakan kita lengah, kita mahyabang, kita kada ingat. Ya. Ini duduk ditulusakannya. Nah, waktu duduk nih kita kaganangan lah nang sidin menulusakan kita kawa duduk. Kita kaganangan lah waktu kita berjalan nang sidin menulusakan kita berjalan. Hendak makan hendak minum serabanya dihakoni Tuhan terus membuktikan sini itu mengganang kita terus. Tapi dia Tuhan sayang ikam kada mengganang lawan aku. Nah, itu. Ya kan? Model kuitan atau lawan anak buah apa? Mengganang terus kalau mengganang terus kemana inya, di mana inya, baapaan inya. Itu kuitan. Kita sebagai anak pang, nah adalah keganangan sama apa mamaku sama apa abahku. Sidin mahawatir akan aku kah, mahaya akan aku kah? Adalah sama itu jarang kita, jarang. Mama abah kalah, di mana anakku ini? Musia inya maanula duman. Ya Allah. Mbah kalau pindah karena tangan aja bang ya kah?
apaan anak kuah ini an sama itu kan pikiran kuitan tah emahaya akan Rasulullah sama itu juga lebih daripada orang tua. Nah itu yang pertama, aku tuh kaganangan terus lawan ikam tapi ikam kan mengganang aku. Yang kedua ujar Tuhan, wa udhibu ankal balaya, bukan, wa ad'uka wa tadhhabu ila ghairi. Aku mau undang ikam terus. Coba 24 jam bebas kada kita hendak membaca salawat jam berapa aja, jam berapa aja atau berapa jam aja, hendak sembahyang jam berapa aja, berapa jam aja, hendak membaca Quran apabila aja, aku bukakan terus istanaku, aku mau undang ayolah kasina nyaman ikam pacang nyaman masuk ke istanaku, masuk ke hadratku. Kita coba sebenarnya. Alhamdulillah nyaman gak ada? Nyaman. Nyaman. Biar dengarkan aja ya kan. Nah, nyaman kita dudukan lampu tarang ya kalau Mbah. Coba kasihan dang sanak kita dang di pasar tungging, tunggingan aja ya. Dangkakan aja kasihan. Ya kalau artinya untung-untung bubuhan nang sanak kita tadi niatnya agama, niatnya akhirat, lalu ingnya di pasar tungging tadi jadi nah, alhamdulillah nya bisi guru berataan alhamdulillah jadi niatnya walaupun di pasar tungging jadi ibadat asal sembahyang aja ya kalau nah coba ya jabah guru tuh orang nang di pohomaan kasihan ya sidin ya kalau harinya panas bertanam, merumput, kadang-kadang pulang mengatam, kan coba panas, kamana banaung ya, kan kamana, kanaungan di mana? Ya nang Jawa guru letet, jadi lah, artinya balatat kadang gampang. Nang maiwak pulang nang di danau, nang di laut coba. Kita seminina ditakdirkan Tuhan nyaman, alhamdulillah. Kalau pina gara-gara kita mengaji, kita belajaran, kita beribadatan, lalu kada makanlah, kada, apa yang makan kita? Orang nang mencari dunia, mencari duit, mencari rezeki, makan. Kita nang santai, makan ya. Alhamdulillah, kan coba. Nyaman benar. Nang samena ya kalau awak kawa berminyak harum, mbah, ambal pulang. Coba menang di tengah macam-macamnya di tengah kartak macam-macam tuh ya Allah. Misalnya aja pang. Nah ini supaya ini kan akal memilih nang mana, nang ujar Allah tadi wa ad'uka, aku mau undang ikam tarus, aku mangiau ikam tarus, tapi apa? Wa tadhhabu ila ghairi, sayang ikam buka bajauh pada aku. Kurang apa aku? Aku ini kurang apa? Hendak sugih di aku hendaknya, hendak alim di aku hendaknya, hendak mulia di aku hendaknya, hendak wibawa di aku hendaknya, hendak bahagia di aku. Kurang apa aku? Kenapa ikam jadi melelek nang lain? Hah? Bisi laki bungas ganteng, ya kah? Mbak itu pulang, produktif pulang, wah ya Allah. Napa bahasa awal ini tuh napa ngaruhnya? Nah itulah, jaka bahasa kita tuh model, nah, bungas ganteng, berduit, alim, misal, ya Allah. Yang itu pulang, wow ya Allah. Nah, jadi ujar nang Arab ya Allah bukan wow tapi alif ujar. Nah. Iya kan? Mbak itu pulang, ya serabanya lah.
Engkap kenapa nang bini tadeh padahal bisi laki anom tadeh ganteng kenapa jadi melelek anu datu maringgi padahal datu maringgi mana tuha sudah iya kah ngarnya gini datu embeh itu pulang anu gata-gatar pulang ya kah embeh itu susah pulang ada bisi apa kenapa jadi itu nang delelek nang kada bisi apa-apa nang lemah na apa-apa itu nang delelek nang sarabanya lengkap sarabanya sempurna kenapa ditinggalkan ya kan ya nang kisah dua laki bini itu kan bamal baibadat datang malaikat kepada seorang nabi menyampaikan nang dari Allah takun ya kan pang nang dua laki bini itu hendak sugih wa inikah hendak sugih kaina kah hendak sugih wa inikah sugih kaina kah ditakoni nih jadi takoni ujar nang laki hendak nang sugih pabilai kamanya jar ujar nang bini nih terserah pian aja ulun nah ulun terserah pian aja nangaran ulun ini nafsu ya kalau ada pian akal jadi lelakian tuh akal babinian tuh nafsu sama itulah artinya bola biahnya kebanyakannya kan sama itu sudah mbah kalau 9 berarti menang napa sudah menang nang 9 daripada nang 1 lelakian 9 akal nafsunya 1 berarti disebut akal sudah kalau babinian nafsunya 9 akalnya cuma 1 ya kan nah terserah pian aja ulun ujar nang laki mundah hendak kain aja pang sugih munnya sugih bakat Tuhan nyaman baan waktu anom nikah aja masih nang hendak bajualan pentol kah hendak bajualan barangnya apakah ya kalau begawin apakah mami lupa apakah masih kawal lagi karena gagah tenaga masih kuat lagi nah amun bakat Tuhan tuh kena tenaga kadada lagi karena kau melawan lagi jadi munnya sugih kita ngutili nang ada aja lagi nyaman kalau masuk akal kada masuk akal kampung manya jarah hendak napa munnya kau tuh ini pang sugih nah bapang kenapa sebab supaya ulun hendak bersedekah nah ulun hendak bersedekah ulun hendak berbagi-bagi nak bari makan orang bagus kada niatnya oh mantap niatnya akhirnya kedua-duanya ini dikabulkan oleh Allah SWT kahendak nang laki sugih bakat Tuhan dikabulkan kahendak nang bini sugih nang wayah ini pun dikabulkan karena niatnya bagus apalagi tadi niatnya sedekah niatnya berbagi-bagi makanya kan wa may yuqashuha nafsihi fa ulaika humul muflihun siapapun yang dipelihara Allah daripada sifat bakhil artinya orangnya tadi mampu berbagi-bagi memberi maka orang itulah orang yang menang jadi orang nang kada engken menang orang nang pamurah menang bujur kada nah bukti nang nyata lah ada pertandingan sepak bola tuan rumahnya haji nangai negara di negara situ tuan rumahnya di negara tahu ya lah nang hendak kan melewati kandangan negara lah jadi tuan rumahnya negara ini pemurah orangnya jadi setiap pemain nang dari Alabiu amuntai kandangan diberi makannya apa sumangka lawan apa lagi ta jagung apa lagi bon karim tahun ya lah nah dah diberi makannya tuh jadi bila nyimbah makan tuh lama urat bayaran berataan kalah gitu. Nah, jadi orang pemurah tuh menang jadi bila nyantak main beri makanannya dulu makanannya jagung dulu tong jagung apa sumangga no batian apa bicik parut berataan ada kau buka lagi tontong itu makanannya iwak wadi pulang nah ya hanyut kena kau melihat bola lagi nah yang si kipernya
tinggi darah. Wa may yuqashuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Orang yang dipelihara daripada engken pasti menang. Pasti menang. Nah, ini tadi nah disugihakan Tuhan. Waktu anom dan waktu Tuhannya kedua-duanya bagus karena nang laki niat hendak beribadat, nang bini niatnya hendak bersedekah. Lalu kedua-duanya dikabulkan Allah. Jadi sedekah dan ibadah itu adalah undangan Allah. Undangan Allah. Allah menyuruh, Allah mengundang, Allah menghimbau. Wallahu yad'u ila daris salam. Itu. Sementara 24 jam terbuka terus. Apabila aja kita hendak bertasbih, apabila aja kita hendak berzikir, nah apalagi kan nih terakhir sudah nih. Amun orang dagang jangan kawal 5 hari lagi ya kalau. Nah, ini coba. Di dalam hadis ya kalau apabila di akhir Ramadan langit bumi malaikat menangis seberataan. Ujar Nabi kita karena mereka itu melihat umat Nabi Muhammad dapat musibah gonol. Lalu ujar sahabat, musibah apa ya Rasulullah? Di habu Ramadan, hilangnya, perginya sudah bulan Ramadan. Ramadan bulik sudah. Karena apa? Di Ramadan inilah kita hendak mencari kelebihan. Di Ramadan inilah hendak mencari bonus nang ganal-ganal nang banyak-banyak. Nah, men sudah bulan nang lain labaran sudah jaka ibarat orang pasar napa pakanan tuh labaran kalau ngarannya babulikan sudah anu satayuhnya aja lagi satayuhnya aja lagi malam ini aja lagi nih ya kah? Nah ini kita mengisi bujur-bujur ya kah? Tahun kena belum tentu inggih. Ya mudah-mudahan panjang umur kita ya Allah sampai Ramadan nang tahun akan datang itu. Jadi jatuhan undang mau undang terus, undang mengiau terus karena di wadah undang sarabanya lengkap. Yo, hendak napa? Jaka ibarat toko tuh namanya supermarket. Seraba ada, babukaan bipena hendak apa ambil aja. Tapi nyenangaran manusia ini ya Allah koler. Jadi jatuhan undang mau undang terus hendak napa luan undang ada berataan itu hendak apa aja ada. Tapi kenapa jatuhan wata dahabu ila ghairi ikam malelek lawan nang lain ya itu tadi besi laki lengkap sempurna haro berselingkuh lawan nang lain. Padahal nang lain tadi jabuk benar sudah. Jabuk ya Allah. Nampak? Nang ketiga ujar Allah Ta'ala memendiri kita. Ya kah? Karena kita kan mendengar nang tahu ya tadi seorang wali tadi. Jadi ujar Allah wa udhibu ankal balaya wa anta mu'taqifun 'alal khataya. Ikam sudah kulepaskan daripada segala bala musibah. Di anu ada tsunami ikam kada. Di anu ada banjir ikam kada. Di anu ada tanah longsor ikam kada, gempa bumi ikam kada. Gunung Merapi ikam kada. Angin apa ngarannya? Puting beliung, banjir bandang, di anu ikam kada, ikam kulepaskan kujauhkan daripada bala musibah. Tapi sayang, kenapa ikam iktikaf di dalam kesalahan, tetap di dalam kesalahan, menunggulik lawan dosa dan maksiat. Hati-hati ya Tuhan, di anu kebakaran ikam kada, di anu kebanjiran ikam kada. Nah ini ikam waspada, hati-hati, bisa jadi nang ada nang terjadi di mana-mana, bisa terjadi di wadah ikam. Jangan hendak melawan aku aja Tuhan ikam. Ya kah? Jangan pina lengah ikam. Jangan pina menentang aku, jangan. Tuna lihat jasiden. Ya Allah,
Coba tsunami itu berapa waktunya ya? Kalau melihat tuh paling kada sampai 15 menit, ratusan ribu manusia mati. Ratusan ribu manusia mati. Ya. Gempa bumi di Jogja bahari ya kalau seapa ada kada sampai semenit, tek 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 berapa detik kada? Berapa? Lebih 30.000 nang tapatak. Palu berapa waktunya? Satu matanya berapa manusia nang mati? Ini contoh. Di anu ada bala, di anu ada musibah, di anu ada masalah, itu ya Tuhan. Ikam ku lepaskan daripada seperti itu, tapi sayang kenapa ikam tetap aja menentang aku, tetap melawan aku. Tetap menentang di rumah ya, kalau waya-waya hendak sembahyang kada menentang kalau orangnya tak. Di kampung banyak maksiat, banyak dosa, banyak kemungkaran, banyak kejahatan. Nah ini kan semuanya ada sesuatu yang mengundang murkanya Allah, mengundang daripada balanya Allah. Itu. Maka sudah ya Tuhan ku tampaykan di lain-lain sudah. Wala nudhiqannahum minal adabil adana dunal adabil akbar la'allahum yarji'un. Jadi jalannya supaya bala dan musibah tetap dihindarkan oleh Allah daripada rumah kita, kampung kita dan sebagainya, jalannya adalah menyukuri. Syukur tuh lagi jalannya. Ma yaf'alullah bi'adabikum in syakartum wa amantum. Selama ikam itu bersyukur, aku kada mengirim bala dan siksa aku kada. Selama ikam menyukuri. Mudah-mudahan Allah menolongi kita di dalam menyukuri segala nikmat-nikmatnya. Sampai ini pangcaranya nah kita menyukuri ilmu ibadat, ilmu ibadat, ilmu ibadat. Ya kah? Ini cara menyukurinya. Artinya gawian-gawian nang maulah Tuhan itu ridho, Nabi kita senang. Dalilnya yaitu seperti dalil kalam adanya wa kallamallahu Musa taklima. Maka patut bagi mukmin mutakid bahwasanya senantiasa ia banyak membaca Quran. Nah jadi tiga tadilah ujar Tuhan, tiga perkara tadi. Wahai Bani Adam, saban hari Tuhan bapender nih kita nam kada mendengar. Aku mengatakan ikam terus, tapi ikam kenapa jadi kada mengatakan aku? Ikam lupa lon aku. Aku tetap membukakan pintu napa hadratku, tetap kubukakan istanaku, tapi kenapa ikam berjauh daripada aku? Kenapa ikam menjadi renggang daripada aku? Kenapa jadi ikam menentang aku? Aku jauhkan bala dan musibah, tapi ikam kenapa jadi melawan aku? Mada taqul ghadan idza ji'tani. Jadi ujar Tuhan, wahai Bani Adam, kena kita berdapat aja. Bapak dapat Tuhan kalau kita ya Allah. Nah, apa alasan ikam? Kenapa ikam jadi melupakan aku? Kenapa ikam berjauh daripada aku? Kenapa ikam melawan aku? Itu kena aku takuni ya Tuhan. Apabila ikam berdapat aku, ku takuni daripada yang demikian itu. Kenapa ikam jadi melupakan aku sementara aku mengganang terus ulun ikam? Kenapa ikam melelek nang lain, berjauh kepada nang lain sementara aku ni kurang napa? Kenapa ikam jadi menentang aku, melawan aku sementara napa tadi? Ku hindarkan ikam daripada segala bala dan musibah. Seharusnya mengambil i'tibar, semakin baparak. Itu. Nah, jadi Yasin banyak-banyak membaca Quran dengan khusyuk, ya kah? Nah, jadi utamanya nang kita baca seperti napa misalnya Fatihah lah itu. Amalan Syekh Seman kan Fatihah 100 kali sehari ya Allah, inna a'tayna 100 kali sehari. Itu amalan sidin kan. Membaca Fatihah itu pulang 1 kali nafas. Jangan baca Fatihah kada behinak, kada kau baca kada behinak. 1 kali nafas itu kan ada ijazahnya tuh. Ada ijazah dalam tafsir Jalalain ada tuh.
Itu alhamdulillah dahulu kan, nah, jadi sama-sama aja di karaton bahare dan di sekumpul pernah juga sidin meijazakan Fatihah 1 kali nafas. Tarik nafas dulu hanya baca Fatihah. Itu. Jadi bawasal lah itu hendak buring sekali kita membaca. Atau assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Anda kayak ini telapak tangan nih disusuk di dada sini sebelah kiri ya Allah. Nah, baca Fatihah 1 kali nafas bayang wajib nih. Tarik nafas lo. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Itu hanya baca alam nasrah sekali. Itu hanya baca li ila fi quraisyin sekali sampai tuntong. Lah sampai tuntong. Cuma jangan bujur, harus li ila fi quraisyin sampai tuntong. Bujur harus ya. Nah, itu semuanya luar biasa, manfaatnya luar biasa. Ya kah? Fatihah 1 kali nafas itu melunturakan dosa, habis dosa di awak kita. Nah makanya waktu kita baca nang di masjid tuh nang 77 tuh ya Allah, baca 1 kali nafas, 1 kali nafas. Itu malaran 7 kali. Nak buring baca imbas sembahyang tadi lah. Nah jadi imbas sembahyang itu Fatihah sekali, itu alam nasrah sekali, hanya li ila fi quraisyin sekali. Insyaallah berkat membaca li ila itu kada takutan lawan Covid. Mbah wa amanahum min khauf. Wa amanahum min khauf. Itu. Lawan bilanya baca li ila ni itu insyaallah biar kada babaras asal ada bisi nasi aja ya Allah. Artinya aman daripada kelaparan. Dan bagus juga dibaca hendak makan insyaallah napa nang kita makan tuh kada ada efeknya, kada memudorotnya. Bahwa amanahum min khauf. Jadi kada ada nang takutan diabetes. Lah. Kada ada nang takutan lawan kolesterol. Artinya merasa ya kadang mesti membantas bang ya Allah. Cuma nyenangaran kita nih kadang-kadang bawas-was sudah di hati, sedikit pun kadang-kadang takutan juga. Padahal petunjuk Al-Quran kulu washrabu wala tusrifu, asal jangan membantas saja. Bang sama rasai. Cuma ada juga bang kayak sama rasai cuma 3 biji sakanya durian. Tuh kada merasai. Nah itu. Nah Al-Quran. Jadi ada tuh seharinya kita baca Quran walaupun itu tadi. Misalnya ibaratnya kada ta baca yo nang mulai alif lam mim sampai minal jinnati wan nas. Nah ambil ya seperti Fatihah tadi inna ataina ya kah? Itu. Ya mudah-mudahan sama-sama kita mengamalkan ya Allah. Manfaatnya luar biasa. Luar biasa. Dalam dunia sudah di pengaruhnya aja kita tuh ditampayakan Tuhan anunya tuh luar biasa. Quran seperti lagi qul a'udzu birabbin nas lah. Nah ayat nang An-Nas tuh itu adalah apabila orang banyak melazimkan membaca surah An-Nas, rezekinya seperti hujan nang lebat. Jadi bilanya dingin pasaran dia pokok baca ya qul a'udzu birabbin nas. Enggak, biar kada payo, asal bujung aja ya lah. Di mana bujung tang ada, nang berhutang tuh tang ada bayarannya berataan. Hutang nang lawas-lawas datangannya. Padahal barang ini kada keluar ya Allah, tapi orang nang berhutang nang lawas tuh tang ada bayaran. Ada aja jalannya. Itu siapa mengamalkan kalau mudah binas nih itu rezekinya seperti hujan labat. Coba. Pon, inggih, siapakan derumnya aja lagi ya Allah. Nah, rezeki. Itu lah. Nah, jadi membaca Quran, baca Quran. Jadi banyak membaca Quran dengan khusyuk. Ya kan? Dan dengan hormat.
Dan dengan ta'zim, karena kalamullah bang, kisahnya adalah itu. Dengan tajwid, maka bukan dengan adu baca kiraat adanya. Nah, jangan dimusabaqahkan. Itu. Jangan dimusabaqahkan. Ujian sini ujian Habib Usman, jangan adu bacaan. Adu bacaan itu yang artinya musabaqah. Cuma kita melihat orang yang musabaqah itu baik sangka aja, bisa jadi niatnya bagus-bagus bertahan ya Allah. Nah, bisa jadi niatnya baik, itu aja jalannya. Ini kadang orang nang umpat musabaqah tuh ria aja, inya kada bisa membaca, inya kada bisa belago, lawan inya kada payo, lalu menyangka jatai lawan orang. Nah, jadi itu aja caranya, artinya orang tuh ikhlas, niat bagus, lah. Nah ini aja sedih. Nah itu ke situ aja. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan manfaat selama kita pengajian bulan Ramadan. Mudah-mudahan diberikan manfaat, barokah, dan menjadi sanggup bagi kita menuju kampung akhirat, menuju Allah Subhanahu Wa Taala. Ulun sarumahan banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta ridha, minta halal. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan semua amal ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Amin. Allahumma amin. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين يوم الدين. إلهنا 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 قد تعرض لك في هذه الآية المتعرضون، وقاصدك القاصدون، ورغب في جودك ومعروفك الضاربون، ولك في هذه الليلة وكل ليلة من ليالي شهر رمضان نفحات ومواهب وعطيات تجود بها على من تشاء من عبادك، فاجعلنا اللهم والدنا والحاضرين والديهم وجميع المسلمين ممن سبقت لهم منك العناية. ها نحن دعوناك كما أمرتنا واستجب لنا كما وعدتنا، إنك لا تخلف الميعاد يا أرحم الراحمين. اللهم فارق الفرقان ومنزل القرآن بالحكمة والبيان، بارك اللهم لنا في شهر رمضان، بارك اللهم لنا في شهر رمضان في شهر رمضان. عد علينا وعلى جميع المسلمين سنين بعد سنين وعوام بعد عوام، زائد لا منتقص راض غير ساخطين، مجتمعين متفرق مقبول لا مطرودين، وعلى طاعتك عنا يا رحمن. اللهم اجعل ميعادنا عند الجنة. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا ارحم الراحمين. اللهم ان لك في هذه الليله وكل ليله من شهر رمضان وتقى وطلق ونقض ووزر وجران ومنها من النار، فاجعلنا اللهم والدنا والحاضرين والوالدهم وجميع المسلمين من عتقائك وطلقائك ومن نقذائك ومن أجرائك ومن أمنائك من النار. اللهم أجرنا من النار السالمين، اللهم أجرنا من النار السالمين، اللهم أجرنا من النار السالمين، وادخلنا الجنة آمنين، واكفنا شر مصائب الدنيا والدين، وامنحنا النظر إلى وجهك الكريم. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد، اللهم استر أمة سيدنا محمد، اللهم اجبر أمة سيدنا محمد، اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد، واجعلنا والدينا والحاضرين والديهم وجميع المسلمين من خيار أمة سيدنا محمد بحق سيدنا محمد وآل سيدنا محمد. وصل بجلالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله. نستغفر الله، نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت صوم غد
hadhihi sanah lillahi ta'ala. Dalam hati sahajaku berpuasa esok hari daripada menunaikan fardu Ramadan tahun ini karena Allah Ta'ala. Kami sampaikan kepada seluruh jamaah, bagi jamaah yang hendak umpat sembahyang hajat dan sembahyang tasbih, insyaallah pada malam besok kita akan melaksanakan di majelis ini, baik laki-laki maupun babinian. Insyaallah kita laksanakan setelah sholat isya. Sekali lagi kami sampaikan kepada jamaah bahwa insyaallah besok malam hari raya kita akan melaksanakan sholat hajat dan sholat tasbih di majelis ini, baik laki-laki maupun babinian. Waktunya sesudah sholat isya. Demikian yang kami sampaikan, kurang lebih ampun maaf.